ok ora in 3 dovrebbe essere tornata la live in teoria ok sono tornata bentornata grazie sto mangiando e ho fatto le nuove scritte la sim supermercato l'hanno messe che sono quelle commose buonasera dario un bel come dovessi venire a pulappare mi torna skittles questo è via la ok dovrei essere tornata vediamo che cazzo di tema è quando vedo gli account di brawl no non oggi zio per oggi no brawl oggi è sabato sabato roblox o facciamo che ogni sabato si deve giocare a roblox che ne pensate sabato roblox obbligatorio c'è roblox è roblox raga lana sapevate di questo segreto nursery per me è indifferente vabbè ci sta comunque bene se vuoi ci sta il mio server disco se vuoi unirti fai punto esclamativo discord in chat dove su questo serve puoi parlare con me con altri trovare amici carino mi sono impegnata tanto lasca una bambina di 10 anni alta una 40 9 e ruba i vestiti a blu certo che non mi rubo i vestiti in realtà la madre che mi ha dati al massimo d'inverno gli rubo le felpe quello è vero l'anno scorso io rubato la felpa di tpc tutto tutto perché questa è tutta quanta total black c'è mi vuole fare lo jumpscare la madre di blu complice certo che è complice c'è che vogliamo fare qua qua facciamo le cose serie raga non penso che la gente abbia capito il tema si è raffreddata non sono raffreddata ma ho avuto un po di allergia quindi ho un pochettino il naso tappato si una camicia mi chiede sto perdendo tempo se vuoi tre le mie felpe nike gucci e jordan accetto solo una felpa della gucci una felpa della gucci mi sta bene sicuramente li faccio i capelli facciamo così poi dobbiamo mettere pure i davanti ciao gaia vuoi venire a giocare con noi? no le ali oddio ora gli metto le ali basta solo tanto perché so belle un'infermiera c'ha la camicia ciale mi è venuta l'inunità per i punti canale dopo me la devi dire che altro li posso mettere? oddio quei bottoni mi sembravano tutt'altro raga aiuto giulia pose giulia pose certo giulia pose mi vedo bianca vuole la felpa gucci e certo la felpa gucci è la felpa gucci per i bambini oh ciao ma ciao hello che bello vedervi oioi bacca ecco questo ha rispettato il tema ma io non so che cazzo sto facendo invece cioè io io non so come cazzo farla st'infermiera non ho più pali d'idea hanno colto un po' la sprovvista sicuro non vai in giro con un vestito così ok che posso mettere? ma no non gli posso mettere sta roba ma manco questo mi serve un sopra manca poco manca pure poco che cazzo gli metto? non ci sta niente non so che mettergli no non va bene no la camicia dove cazzo sta la camicia? porca trota la cazzo di camicia leviamo ste cose che cazzo gli ho messo? quanta cazzo di roba gli ho messo? aiuto i colori i colori i colori aiuto sto impazzendo sto impazzendo sto impazzendo vieni a lavorare con me ma che lavoro fai? ciao scuriti scusa se non ti ho visto prima ok fa un po' cagare ma va bene lo stesso dai va bene uguale manca le febbre qui c'è 500 madonna no mi sono offeso la io ti minaccio con le skittles allora questo qui non ha capito il tema cioè raga i temi sono importanti su the rest in press per favore è una lobby di bambini venite voi per favore non le posso mangiare infatti non ho detto che le devi mangiare leggo sopra ecco sopra quello mio non c'è niente non c'è niente non c'è niente non posso mangiare grazie per il follow su tiktok benvenuto avevi scritto cosa volevi fare? no solo che per il tuo canale è una lobby di bambini tanto tu sei una bambina mi offendo non hai capito? no non ho capito non ho capito ho fatto la risposta dal partito lo fa gattini ai mici bici spider perché questo è un ragno? ti offendi allora offri da bere come cazzo lo sta portando quel gatto? come cazzo lo sta portando quel gatto? raga io non ho più l'acqua questa sono io Giulia pose ma Giulia pose fa vincere raga così 360 e via ma solo? comunque ho finito l'acqua davvero non ci manco più un goccino d'acqua niente sta live o morirò di sede questa questa ha rispettato il tema 5 stelle perché ha rispettato il tema non lo so se viene l'ias dubito che venga ma tu vieni lo stesso vieni a fermi compagnia vado a prendermi una bottiglia d'acqua lo prendi anche a me gattini come ti chiami su roblox? a scarponi mi restano dire mi restano dire mi riesco a strano dire boh a scarponi oh sono io una seconda non so manco io a me grazie blu grazie gentilissio molto gentile sono dentro delle ciambelle saluti grazie tu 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 io spero che questi bambini non iniziano a fare altri sgorbi come prima e vieni a scassarmi le palle blu vieni almeno mi fai compagnia guarda guarda come guarda come si fa si fa da solo si sponsorizza guardalo raga piedi gratis tv volete foto piedi? e qui piedi piedi gratis free piedi sdisfit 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 unxiamist minimalist noo si chiama piedof piedo piedo piedofilo via per l'alert vai dimmi ma io devo capire un ottimo ximalist ah ho capito che tema è ok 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 allora farò il primo farò una le scarpe così ok una gonna lunga mi serve o comunque fino alle gambe una gonna fino alle gambe praticamente così è troppo lunga dove trovo le cose lunghe perché ci sono solo gonnelline scusatemi gonnelline mignonne soltanto io devo trovare sta roba ho trovato lo stile ma ok bro ma va bene ma allora voglio vedere l'altro stile scusatemi qui mima ah vabbè minimalista allora preparo questo se per vestiti maschi metti un pantone e una maglietta e fatto E c'è solo quello Per i maschi c'è solo un pantalone Una maglietta e basta Ma comunque ci sono i bambini nei lobby Allora, vedo tutti i colori un po' messi a casaccio Palette, palette, mettiamo sto robo Dovrei fare anche la gonna e i jeans Facciamo di jeans la gonna Vediamo il sopravvasto nella schifo Cambiamo di idea Ok, una cosa unica Diventata una cosa unica, raga Ok Ciao Elia Come stai? Come va la vita? Oddio, ci sta bene, raga Non è male Non è per niente male Aspettate, avevo questa? No Ok, la cazzo lì L'ho levata? Ah sì, l'ho levata A posto E... Ma chi? Stai copiando per davvero da Google? Non sto copiando da Google Sto vedendo il suo stile Sto cercando di fare qualcosa di... Di... Le coppia, le coppia Sto cercando di fare qualcosa di decente Vedendo da Google Ma metti davvero quella maschile? Sì, ma chi ti vota quel maschile? Guarda questa Oddio E allora fatta in mutande In mutande più minimalista di così Non lo so Letteramente Cioè fai così Metti Metti Mutande E coso E scrivi Sono povera In inglese Tutto a posto di lì E ti votano Dici? Sarebbe divertente Guarda Oh, senti Secondo me Va benissimo così Cioè Poi se non ti votano Amen C'è una tira proprio, ho capito? Guarda dove entra su Rob Se devo prendere tablet Accenderlo Mamma mia Cioè guarda che cosa devo fare per giocare con te Mimottimeno No, ma che vuoi? Ovvio da pelata La faccio così Pelata? Così Non lo faccio così Il trucco Sto facendo cacare su sto gioco Essere pelati a vent'anni E non stato mentale E dai più di così Dovresti entrare nella live di Lollo Fare sto coso E scrivi in chat la canzone Che da fare? Sarebbe fa anni davvero tanto anche Sembra un aghiario Secondo me Un aghiario più che Un aghiario? Un aghiario? Un aghiario? Aghiario È uno stile Aghiario Oh mio dio Crisco Oh my god Crisco ci gioco da una vita C'è una vita Alla fine gioco Gioco da Roblox Da 2017 E nel 2017 Come ben sai C'era un De resto In press più povero Non riesco Devi mettere il follow Su Roblox Poi se non ti fa entrare Vuol dire che L'hanno verificato C'è Ryan Gosling Che sta giocando a Roblox Ma se lo invito Magari viene da noi Dai lo invito Lo invito Lo invito Ogni tanto lo faccio Pure io Con le Mie live Invito alla gente Sperando che entra Eh lo vedi Funziona Mi fumo Alla schiena Non lo posso Spammare più dei video Come una volta Una volta si poteva No te prego Ma come Crisco Come È bellissimo Deve sto imprese Vieni a giocare Anche tu Mi sta esplodendo Il telefono Come mi sta esplodendo Il telefono Oh non carica un cazzo È perché sotto carica La connessione Fa sboccare Sì Adesso impresso Sì Però D'ultimo d'età No C'è stata creata Prima Madonna Che labbra enormi Che ho messo Devo aggiungere Come facevo A evitare Ilias Ah ok Ho scoperto Vai Invitiamo tutti Ilias È pelato Raga Ma è pelata Ah ma Posso votare Ma questo Non è minima Minimalista Vaffanculo Oximalista Che non si è Tutta roba addosso Un minimalista Sai che forse Ho messo Una stella Se sei già Passata Essere pelata A trent'anni E uno stato Trent'anni Ma venti Sì Ma fanno tutti Sboccare È questo Lo stile È questo C'è gente Che va In giro Così Meno invito Ilias Eh ma non è Minimalista Non è minimalista C'è scritto Ximalist O minimalista Se vedi C'è stanno C'è uno slash E che vuol dire Ximalist È lo stile Dove c'è tutta roba Ma io Minimalista Così minimalista Che me ne scordo Senza mutande Sì ma fanno Comunque Sboccare Sinceramente Questi sì Io metto Eh aspetta Questa Questa è usata La posa 28 Eh Io do una stella In più Due stelle Se mi tirano A Giulia Pos Niente Giulia Pos Niente Giulia Pos Niente Chi è questo Oh però Questo ci sta Sì ma Non si è manco Messo la pelle Beh effettivamente Sempre una stella Sempre una stella Voi ti ho avuto Di una stella Perché noi siamo cattivi Ma non è Perché siamo cattivi È giusto Cioè manco una faccia Ammesso In vincitori Ah e niente Mi sa che ti ho dato Una stella Che sbocco È lo stile Ti giusto Cerchi È proprio lo stile C'è gente vestita così Tu sei arrivata Un scarpini Oh ma mi traduce Ma mi traduce il nome Il mio nome tradotto È un scarponi Un scarponi Un scarponi Cioè va bene Roblox Intermittenza Un scarponi E cosa è Intermittenza Ah Inquanto deve Invitate di As Ma non viene No Crea un tema Personalizzato Ma lo creo Non puoi Perché questo Roblox Come questo Roblox Vieni qua Blu Lo accetta Dove sei Accettami il Sì ma guarda Poi il mio di nome Mi fa B Staccato l'US Che vuol dire I don't know Ma state facendo Le bady Senza di me Elian Io aspettavo Che venissi Che speravo Possiamo fare le bady Stai giocando al mio Gioco preferito Di Roblox Senza di me Raga per favore Clippate Clippate Blue Che fa Elias Ne ho bisogno Ne ho bisogno L'ho metto come Ale Che cos'è Cos'è Secret Un Che vuol dire Raga mi sa Dove aveva la traduzione Tocca cerca di capire Perché c'è Tocca cerca di viti Tocca essere pelati A vent'anni E non stato Mentale Cos'è Sì lo so Che si Tu Raga qualcuno Che non ha giocato Ci fa capire Che cos'è Ma da quando esiste La traduzione Su Eh dammo dammo Che fate entrare Slay Bedi Sono entrati Eh ma non ho capito Il tema Quanto quante stelle hai Zitto Quante stelle hai Non ti ho dato a sapere Quante stelle hai Porca troia 624 Ma chi io Mi guarda quante ne ho io Mi guarda quante ne ho io E come si fa a vedere Te lo dico Vai dirlo 787 Vabbè io ne ho 71 Ci ho giocato Due volte in croce Ragazzi Cos'è questo Secret Dai che grazie Il cuore infuogato Cos'è questo secret Sì E il tema Cos'è No non riesco a capire Nemmeno io Io faccio Come si fa la Giulia Posso Qual'è la Giulia Posso Per capire Eh no C'è proprio scritto Giulia Posso E io non c'è scritto Il figlio d'oro Su Devi andare sul pacchetto Posso Sul pacchetto Non c'è scritto Il pacchetto Tipo c'è scritto È in verde Il caso Cosa verde Tu cazzo sta Che schifo Hai visto Iliasca È un cambiatore Tipo che fa le unghie No Vuoi levar la traduzione A sto gioco Vi giuro Aiuta Salute Ah Mi è partito Il naso Il partito Il naso Sono Mario Storniolo Io faccio Caparezza Mi è preso L'infarto Che si è Fuso Sotto i ciauri Mi sono Credi Ma che sono Di merluzzo Dove è la parte Inverso Che dite voi Quindi Mica ho capito Io Non si Scemo E non ho capito La perdona Della sua demenza Ma non Non la fa apposta Non lo fa apposta Ve lo assicuro È la parte in verde Io sto da telefono Come lo faccio a capire A destra A destra E a destra Non c'è niente di verde Proprio tra la prima È La prima Dove c'è 360 gradi È Ah ah Abbronzatissima È bellissima Ah ah Gli occhi Come vai Ma non c'è Non mi fa Il fatto che c'è Xialover nel nome Mi fa pensare Che sei fan di Xial Suppongo Poi E di ass Non c'è scritto Essere pelati A vent'anni È uno stato mentale Posso sedermi I tuoi grandi Alle cene Di Natale Il fatto che la conosce a memoria Mi sorprende Raga Ehi Ah forse ho capito com'è Come stai Non mi ricordo come ti chiami Perché c'hai Oddio VGFnover Adoro Adoro il tuo nome Basta Adoro Vabbè Non ce l'ho io Voi non lo sapete Ma il mio primissimo video su YouTube È stato Un edit per Lion Alla quale rispose Sai quante volte l'hai detto? Sì lo so Però la gente nuova Non lo sa Ecco L'hai detto 104 volte Cos'è successo? Bene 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 Che è successo Che ti senti in colpa Che hai fatto? Oh Ma facciamo un duetto Non ho già fatto come Ma io non so come Come fare il vestito Qua Non sto a far nulla Io Io Poco caparezza Sì Perfetto Ascrivi A mandare Di coppia Per andare insieme Ah Mi piace Il mio amico Ma è fidanzato Noi Non devi Non dichiararti So che Il consiglio Più sbagliato Ma non dichiararti In questa situazione Il consiglio Più sbagliato No non deve farlo Perché se lo fa Potrebbero Mere amicizia Davvero Se è fidanzato Perché la tiva Si ingerosisce Fisce male Non far finire Oh Perché io non ce l'ho Perché si aiuta Perché non ha fatto nulla Ma io non c'è Dai Vaffanculo E' bellissimo E' bellissimo Io sono Arianna Grande dei poveri E' bellissimo Sì Ma dal telefono No Io sono Cavarezza Dai Vaffanculo E vabbè raga Mi votate 5 Lo stesso Mi cagli di striscio Ah ecco Ovvio Ragazzi Vi segno come giocare Adesso impresso Votate sempre Uno alle altre persone Ma sì ma io Io non ho manco capito il tema Quindi metto uno a tutti Fanculo Io ho capito No non c'è me A tutti Ma c'è me Guarda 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 come me lo scrive il nome Ask un rpony No Prima me lo diceva In un altro modo Vabbè A me come A me come Mi ha chiamato Boh Guarda come faccio La discoteca Sì ma raga Ma io sto rosicando Perché non c'è la Giulia post Devi andare sulle pose E c'è Eh non c'è No ma Clicca su Prova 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 E comunque a parte Di scherzi Senamente non mi compare Non c'è il nome Che dovevo fa E si è entrato quando c'era la Giulia post No Sai che ho un dubbio che lui Siccome non c'entra C'è Guarda Mi Arriviti Che tipo Mi da un pacchetto pose Tu ce l'hai questo Non ce l'ho E tu non c'hai la Giulia post No Non manco io ho capito il tema Gattivi Ma come no No Ciao Luca Come E no perché dovevi entrare nel periodo in cui c'era Che ti salvava E io che ne sapevo Adesso non mi hanno detto nulla Come noi te l'ho detto No non me l'hai detto Sì che te l'ho detto No non me l'hai detto Sarei entrato In chat qua Oddio mai ne hanno votato nessuno Per cui la non c'è la Giulia post Qua mi porterebbe un bestemmione Peccato che non posso Una di quei bestemmine Che resti impress Blu ma sai che è questa E' quella che interpretrà L'enderman in In minecraft Sul film Non ho capito Ah no aspetta Forse è la versione magra Di quella tizia Di minecraft Ecco cattini 5 stelle per gattini E' bellissimo E' bravissimo Stupendo Ragazzi Mi rinmondo E sta diventando alto Con voce bassa Piano piano E degli occhi Super azzurri Capiti biondi Cenere Ricci Ci sta Sembra la descrizione Di un maranza Però vabbè Lo stesso Dove Fai Lo faccio No Cosa Niente Parla Niente La sua Stare No Parla Niente Non c'entri Non c'entra Niente Ma c'è Stare Ora Me lo scrivi Ma Io devo scrivere Una cosa Nella chat Di roblox Non ho La chat Te lo dico Non posso E dai Attiva La Please Non ce l'ho Se non avrei E da pre Si può vedere No Si Io la vedo Si può attivare C'è un pulsante Per farlo Anche sulla 4 Dovunque Quella La versione È solo Per VIP E lì Ha il VIP Ah Vestolo Per VIP Se lo Solo Per VIP Allora Amore Niente Amore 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 Sono Divertimento Allora Secondo me La davano gratis Ma si può avere Pure col VIP Ora Beh Sì No No Ma come devi essere Terzo Sono seconda Ora Hanno Ciò Mi sa che il pacchetto acquistabile adesso penso che chi abbia giocato in quel periodo Non ne abbia bisogno Vedi che io su tutte ste robe Come si acquista dovevo vedere quanto costa Aspen Ah Soprò il VIP Sì Ah io ce l'ho sentata per il VIP E' perché tu ci hai giocato il proprio Comunque si faccio live tutti i giorni e se vai sul mio server disco con schermativo discord in chat senti il mio server disco ci sono tutte le info travi anche i miei orari Aspen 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 Costi Costo poco Canto io mi prendo quella mermanente Dicelo permanente Cosa sono Cosa sono 800 robux su pochi Minchia pochi Che significa st Un porco di No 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 Sturo dire divano però mi sono fermato era meglio dire divano Sturo girl No ragazzi dovevo avere traduzione di roblox Eh sì ma come si fa Ragazzi Io vado Come vai Posso andare a fare la baby No Star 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 Ok Grazie Gattini se non avessimo te non saprei come facciamo Una star Cioè devo diventare proprio una stella A me la diventerò una stella una viva Io invece voglio fare cosa star di Dei tinta i tans Oddio Deciso Vediamo se c'è Troverò farla Vediamo se c'è qualche Star Di Dei forze contro il mare Star Non so se conosce la serie Non ho capito un cazzo Proprio bene Eccola Allora Star Versus le forze del male Allora Star E' bionda Quindi andiamo subito a farla bionda Ha diversi outfit Ma noi faremo Il suo classico Allora Capiti lunghi E biondi Quindi Lunghi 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 Capiti lunghi E Molto lunghi E Giallo Un giallo Acceso Proviamo se trovo qualche cosa davanti Da mettere che assomiglia Al suo No Va bene così Ci sta Oddio Magari sarebbe da fargli un po' più di un altro giallo Quello è vero Che dici Questi capelli ci vanno bene Dove sei? E' sono il vp E' Beh Alla star poi ha degli stivaletti Diciamo Quindi così Bianchi Sono bianchi Con la suola Rosa Quindi Bianchi Con le suole Tipo Rosa Ok Poi c'è il vestito Ciao Foxy Do stai Il blu Ciao Blu Do stai te? Ma non E questi capelli Ci stanno Non erano rosa? Non sono rosa Sono più che rosa Sono tipo arancioni Rossi Con il colore delle mie scarpe Praticamente Poi allora Rifacciamo Sto vestito Sono uscito L'angavo troppo Vabbè stai chill Se vuoi dire Stai live Allora Stai tipo Questo verde qua E' perfetto L'ho trovato E' il suo Che poi abbiamo Due versioni Del vestito E gli farò Quello classico Poi tocca Prendere Le calze Non so Se riuscirò A trovare Le calze Le calze Giuste Spero di sì Vediamo un attimo Una paletta Qua Vediamo Spero di sì Almeno Enrique Qualcosa Enrique Mi serve Allora Mi sa che Questo colore E' giusto Vero Tu sei Sto Una lobby Di Osteriche Sono troppo Piccole Ti vedo Comunque Dici che ci sta Sì Poi tanto Mi diverto A tornare Trecento La box A gente A caso Vabbè Ci sta Dai Carina Come cosa Mi riesci a trovare Tipo dei bracciali Non li trovo Eeeh Verebbero stare Qui dove Stanno i bracciali No? E dove sei tu? Non so dove stanno Sai che non ci gioco Tanto Dove vedi Una tipa Con un vestito Celeste Dove sei passato Prima Dove ci sono I Accessori Vi faccio Così Vedo qua Verebbero essere Tipo rosa Con rosetto Con una cosa del genere Però vabbè Eh boh Alla stessa cosa Stesso colore Se ne posso fare Anche più scuro Perché il vestito È più scuro Questo qua Non so che metto Perché non c'è In teoria Avrebbe telecorna Però non trovo Le corna Effettivamente Cioè non vedo Che ci sono Dele corna Vabbè I metto I cucini Sì ma Sono passati Già tre minuti Cazzo Eh sì Non farò mai Interno Io Varmi Navarti No Succede Qualcuno Di Stato Di Affo Alessi No Non mi chiede C'era Seconda Ondata Niente Seconda Ondata Io Ho perso Vabbè Tranquillo Niente Ah Carini Botti Eccomi Merda Cerca il mio Che non l'ho Completato Ma questo Fa schifo È il mio Questo Allora Fa È fatto Un'altra cosa Di merda Ma è Cacare Ancora Ma quanti Ci bozzano Arrivando No Vabbè Vabbè Dai Sto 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 Di Sparare Che Si Metri Mili Follower Cazzo Vi devo Dire Posso Dirmi Certo Comunque Ceri vicino A costar Però Faccia Schifo Ma è Cacare Trovo le robe Comunque mi Se mi Toccareva L'alerta Almeno Suono Eh Si Vale Levo Oppure Il Cos Visibile Perché Mi Da Fastidio Che Poi Lo Rimetto Magari Sì Stargirl Starboy Ma Fanno Tutti Sboccare Minchia Davvero Cioè Vabbè Parlo io Che non Ho finito Però Apri La box Dai Comunque Mi sa Che Qua I Vi Aiuta Davvero Tanto Sì Aiuta Abbastanza Ma Non È Finita Eh Non L'ho Finita Perché Non Trovo Le cose Stivali Belli Giusti Non Ce Ne Stanno I Top Nemmeno Braccelli Non Li Ho Visti Cazzo Devo Fare Ma Sì Cazzo Stila Cotto Lui E Merde Sti Bot Arcadrada My Bot Ehi Killer Come Stai Cazzo No Scusami Se Non Posso Soprire Tu Hai Adesso Che Mi Serrò Tolta Il Tranquillo Che Palle Bot Che Balle Sti Bot Ma Perché La Gente Si Deve Divertire Con Poco Cioè Io Bo Sconvolta Cioè Io Bo Io Bo Sono Sconvolta Io Bo Insia Grazie Per il Tredicesimo Mese Di Sub Scusa Se Non C'è L'alert Che Li Abbiamo Levati Per Tutti I Bot Che Sono Arrivati A Caso As Che Mi Hai Messo Una Stella Scusa Gattini Stavo Vedendo L'attimo Qua la Chat La Situa Les Goski Les Goski Esgo I Vincitori Sono Dai Eh Niente Per me Hanno Votato Un po Di Persone Dai Ma Imposto Solo Te Gattini Come Che Faccio Entrare Basta Che Mi Metti Il Segui Roblox E Poi Unirti Però Devi Averla Converificata Non so Se Si Fa Tre Senza Comunicata Il Fatto E Che Sono Arrivato Sesto Quinta Di Una Stella Minchia Alla Cento Quattro Stelle E F Così Che Si Gattini Smettete Di Giangare Tutto Tutto Il Mastro Bottarazzo Si E Stoppato Però Non Mi Stanno Più Bottando Che Bello Finalmente Vabbè Stavolta Erano Pochi Erano 1 2 3 6 7 8 9 20 20 20 20 20 20 20 30 30 30 30 30 Ok Forse Sì Una 78 Botti In Teoria All'incirca Come va Bene Bene Che Come Va Nano È Il Momento Di Cucinare Si Cucina E Visto Te Ma Potrei Fare Taiga Perché È Quella Più Facile Da Fare Io Devo Farlo Con Quello Maschile Come Si Fa Mette Maschile Vuoi Fare Il Tipo Di Taiga No Come No Non So Manco Come No Io Do Come Si Fa Cambiare Dove Stai C'è Obis Vieni L'ho Trovato Meno Male Alla Ania Potrei Fare Lucy Ma Per Fare Lucy Non Vedo Tante Opzioni Io Volevo Fare Oddio Però Se Siamo Una Robo Di Bambini Porca Dove Faccio No Vi Faccio Lo Sto Deciso Ma Conciatori Maschile Non ce Ne Stanno C'è Sono Quattro In croce Ehi Maschile Ci stanno Quattro In croce Ma Che Devo Far Qualcos Altro Che Mi Consiglio Ma Non ci Sono I Capeli Corti Fanno Cacare Che Merda Che Merda Devo Fare Vabbè Taglia Si Fa Taglia Posso Fare Vabbè Non lo so Io Improvviso Che Dove Fa Improvvisa Cioè Non c'è Previca Di Ma Taglia Però A Scandamento Su Forte In Toria Vino Gioco Due Volte È Successo Anche A Me Di Aspettare Un Po C'è Un Po Di Giorni In Alta Ho Trovate I Capelli Forse Però Non è Che Sono Proprio Quelli Io Non so Manco Chi Vuoi Fare Ma Cosa Lusi Ma Fanno Sboccare Si Non so Cosa Potrei Fare Devi Aspettare Semplicemente Anche A Me È Successo Per Favore Non Piangere Sì Ma Io Dove Trovo Tipo La Gonna Non C'è Niente In realtà Sono Pantaloni Quelli Di Ma Sì So Come Però Non È Che Qua Ci Sia Che È La Camicia Mi Serve La Giacchetta Questa Di La Mi Sì Ok Ci Sta Ok Due Minuti Due Minuti Sai Che Non Mi Ricordo Come È Fatta Ma Che Mi Stai Di Come Fanno Ricordarti Come Fatta Lusi Sì Vabbè Non Mi Ricordo Le Cose Precise Che No Perché Maniche Sono Più Non Mi Va Più Da Giocarsi Sinceramente Ma L'ho To Cazzo Minchia Ti Un Piccato Subito Calze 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 Non si possono tagliare Qualcuno ha fatto Azunemico Si è Mico Però Mico Non risale Nella categoria Anime Oddio Sni È un po' Sbagliato Mi sono Sotto Cazzo C'è un po' Sbagliato dire Che è Mico Un anime La fine E' un error 34 Basta Non è un error 34 È un Sto scherzando Lo so Non puoi dirmi che Ok Forse sì Buonanotte E' un killer E' finito Cosa Che dove Quando Gli alert Spero di sì Scarpi tipo Da scuola Allora C'è un modo Per non partecipare Da Perché Non credo Non credo Non credo ci sarà FK Ma ci stanno di merda Ste scarpe Ci stanno di merda Niente Le metto Sto stivaletto così No Le metto Questo No niente Le escono Sempre i piedi Io voglio mettere Qualcos'altro Per far sembrare Coso Ok Raga è fattibile Ok Forse è un po' Orribile Sceno Vederlo Ma Sono dettagli Ok E' un po' sceno Ma Va bene uguale E' taiga Ti do Una stella Taiga Di tora dora Guarda che bella Ho fatto i dolori Grande Mamma mia taiga che fa la giochiavoz Chi è Questo è palese Baki Gli do Gli darei No basta Gli do 5 stelle Io uno Perché è brutto No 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 E ma è così Non è che se può fare Chissà cosa Pure tu Può dire Può essere Che brutto Questo ha capito chi è Tanto io ti ho messo uno Questa è Misa Non ci credo che 5 stelle 5 stelle 5 stelle No Io non ci avevo pensato Come Goku Come Goku Era Goku Sai che ho pensato a fare Light Solo che il problema E il problema E che non c'è un caso Per farlo Quindi Mi chiedi azioni Mi con il vp Si sta pure il vestito Se l'avessi fatto io Dimmi Dario Questo mi sa Che dovrebbe essere Ma chi è questo Che dovrebbe essere Scusa Boh Non lo so Non ha scritto Io ho dato uno Sì come si trovi La traduzione Mi ha rotto un po' Tre quartiere Minchia Eh Dere impostazioni Prima di Lino Va disattivato Ma 5 stelle Perché è un classico Raga Questo è un classico E La ragazza invisibile Di Di Meglio Accademia Quale Sottovalutando La traduzione In realtà Essere Da Sono Gattini Vedere Ma si cammina Gomma La sto mangiando Tipo Mi hanno Non lo vivo Mornello Non saprei Chi è Chi è Questo Centro Unicane Un genero Vip Anno Centro Un Capito Stanno Formando Tei Vip Questa Camina Che Che Dovrebbe Essere Kakekukuri Kakakuri Non mi ricordo Come si pronuncia Il nome Dall'anime Kakakuro Kakakuri E' uguale Che dovrebbe essere Kitagawa Aiuto Non ho Non ho Idea Di Chi Sia Questa Signora Che stanno Di giorni Seguita Da Un Moretto Queste azioni Poveri E' un po Inquietante Era meglio Fare Cioè Potevate Fare Azioni Mico Brasiliana Piuttosto Mi ammetto Due stelle Perché Dai Ci sta Il Pensiero No Neanche Il pensiero Terza Sempre Terza Scarsa Comunque Dai Sudo A vince Per forza Misa Per forza E' fatta Dio E' per forza Senza Scarpe Senza Scarpe Scarpe Come stai Non so La prossima Faccio Il Su Nemico Ma Faccio Come Dio Comanda Che Razza Il Su Nemico Sei Mamma Mia Davide Per Probe E faccio La Perfezione Se posso Dovrei Prendermi Tutti i codici Beh si Sono di roma Comunque Poi ci mettiamo Fly va a mettere Anche a prendere Altri codici Non c'ho Voglio Ascriverò Che mi fai Lo sconto Sul vip Al posto Di 250k Me lo fai 10k Ma quando mai Non ho Già mai Niente sconti Cos'è F V Sko Anche perché Adesso abbiamo Pochi posti Per i vip Non vorrei Dirvi Ma abbiamo Pochi posti Ma che Dovrebbe Essere Sto Robo V Sko Cazzo Ne Sko Cazzo Non so Forse Non lo So È presente Tipo Le Ragazze No Ti Ti mando La foto Forza No Non me la metto A vedere Dai Per forza Una maglietta Semplice Con dei pantaloni E le vanze Tipo 2017 Cazzo Si ricorda 2017 In chiesolo Io sono Così Nostalgia Allora Parliamo Di nostalgia Tu Non mi Batti Perché Allora Aspetta E tu Mi Dici Pure Perché Vuoi Una Risposta Ho Hai Capito Ho Capito Dimmi Vuoi Una Risposta E Rischi Ma Grazie Beni Grazie Per YouTube E che Che Non c'è Che più Nostalgia Rotolo È Tipo Una Magliettina Così Con dei pantaloni Ma perché Di onde Devi entrare sempre Dicendo il gatto Morto Ma perché Perché Il gatto È morto Il gatto È morto Assieme a te Perché Insieme a me Magari Chi Mi Do No È morto Il gatto È morto Il gatto È sopravvissuto A te A tutte Le Minchia Il tuo bisogno È un Chad Ma veramente Un bello Di romano Che è bello Dirlo Dimmi Il senso Di dire Che il gatto È morto Ma se La facessi Pelata Alla Pelata Blu Che Tenevo Di Siete Perciano Proprio Le pelate A te C'è Proprio Una passione Per le pelate Mi ricordate Mi addirittura Andandoci C'è Proprio Parteci Quindi È pure sopravvissuto Ma è fortissimo Ma Brawl Stars Domani Lo fai Sì Domani Brawl Dai Visto che Vi manca Così Tanto Dimmi Un colore Da fare Giallo Giallo Ma Rendo Sto Giallo Troppo Certo Troppo Su Ma Questo C'è Sta Ok Ci sta Ora Occhiali Bianchi Ok A che ora Domani Penso Faccio Live Sempre La sera E Calcini rovino tutto Ma che cazzo Infatti Fai Scalza Che fai Orrendo Così Ma Questo Così Ma Per caso Una finestra Una finestra Non ce l'ho Qua Ce l'ho Di là La finestra Le tende Sono chiuse Non puoi Osservarmi Dalla finestra Ci hai provato È Tut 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 Queste cose Mi faccio Scarsa Basta Scarsa Scarsa Passare Cambiamo Gioco Sì Dopo questa Cambiamo Gioco Mi sono Rotta Burio Ti sto O Ti sto O Servando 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 No Ma Messo Scalpe De Merda Perché Non cambia Se Brutta Guarda Quando Mi Tutto Cosa Salterli Da Borsa La Cia Zecca Niente Col Colore Del Top Si Lo Vedo Uguale È Diverso Una Caruna Più Scuro Avesh Gassi Folloti Insemi No Tim Simino Quindi Mi c'è Mino Una puntata Dei Controti Per Ottimizzare Per Ottimizzare No Piuttosto Minimi Non lo So Ma Sai Che Forse Per Svolto Ho Messo Una Stella Perché Non L'ho Cambiata Ops Nel Dubbio Eppure Io Beni Stessa Cosa Carca Miseria Quello Sempre Io Orrendo Perché C'è un gelato Storto Guardagli Gelato Ma Che Mi Vuol Dire C'è un gelato Storto Nel Dubbio Ai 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 Baca Anche se Non sono Chi si Posso Perché Tu Mi Guardi Con Gli Infrarossi Non Lo So Vedi Le Scarpe Volevo Cambiarlo Ma Messo Ma Messo Quelle Scarpe De Merda No Dioni Non Puoi Far Fuori Il Mio Gatto Lascia Stare Il Mio Gatto Attenzione Abbiamo Una Coppia Sì Che Però Oddio Save the Turtles And I Hope Sc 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 È Facile Nino Creatore Del Balletto Tattico Siamo Mungus Fantastico Rubo I Bimbi Rimetto In Cantina Potevi Lasciare Su Sgabello Potevi Lasciare Sono Arrivato Secondo Soka Sono Arrivato Secondo In che Posizione Sei Arrivata Io Non ero Attenta Perché Mammina Mi Stava Portando I Panni Piegati In che Posizione Sei Arrivata Non lo Voglio Sapere Basta Ragazzi Questa Posizione Io Invece Eh Dez Goski Hai Schifo Comunque Come Faccio Schifo Comunque Giavita Ci Gioco Io Ti Regalo Io So Cosa Regalarti Per Natale Cosa Icargo Ah Perché Mi Voglio Stresere Dere Cargo Sì Costano Tanto Non C'ho Soldi No Ti Regalo Io Per Natale Cargo Non Mi Puoi Rubare Il Gatto Dioni Perché Vuoi Rubarmi Il Gatto Io Lo Rubo Io Al Massimo Tu Ti Rubarmi Gatto Non So Che Potete Ammettere Ci Sarebbe Anche Ninjago Ninjago Però Una Beta Pagata Metti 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 Quello Della Moccanzone Di Scegliere Canzoni Vogliamo Scegliere Le Canzoni Voglio Provarla Non L'ho Mai Fatta Magari Escono Canzoni Belle Io Devo Trovarla Ce l'ho Io Consigliata Per me Quindi Vai Cliccala Entro Io Tu Unisci Il Gatto È Morto Sto Uomo Però La canto Anch'io La canzone La canto Anch'io La canzone Del Signore S Come Ti chiami Su Roblox A Scarponi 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 Una cosa Non ammazza Nel La canzone Ti sta Benissimo È una Felpa È una Felpa Con Sti Così Qua Sti Fili Che Si Slacciano Pure E Al Cappuccio Di De Con Orecchiette Però Grazie Ma Io Non Sento La Canzone Calcola Che Tipo È Così Cioè Sarebbe Fino A Qui La Maglietta Fino A Più O Più Più O Ma Si Entrata No Sto Entrando Adesso Ma Come Faccio A Sentire La Canzone Io Non Sento Un Cazzo Si Sente Dopo Mi Sa No Io Non Sento Provi Volumi Di Gioco Mi Sa Non C'è La Mi Ha Richiesta Amicizia Per Questo Non Posso Stor Crearlo Vabbè Ma Tu Sei Mio Hip Non Di Blu Blu Poi Su Roblox Non C'è Mai Quindi Inutile Che Te L'accetta Non Sento I Suoni E Solo Solo E Bari Hai Tu I Solo Ma Io Non Sento La Canzone Nulla Devi Cliccare Impostazioni Roblox Impostazioni Volume Ma Già C'è La Sada Non Sento Per Vecchio No Su Dice Con Quei Segui Da Oggi Ti Ho Visto Qualche Giorno Fa Ma Siccome Ero Stanco Mi Ho Salvatelo Nome Per Poi Mettere Fu Ma Grazie Mille Un Bacino Raga Come Si Fa Preferi Al Casti Liberare Ne Circole C'è Seriamente Ma Che ho detto Cosa devi fare E se Secondo te Non lo alzate Volume C'è Lo al massimo Di roblox Tutto C'è Massimo Di lato C'è scritto Un tasto Tipo Musica E non Musica Già L'ho Fatto Sicuro Di aver Messo Sì Nel volume Di roblox Sì Ma proprio Sicuro Sicuro Vengo da te Te lo faccio vedere Non lo so Certo C'è Penso Che la Sentire È Una Canzone Sai Io mi sto cambiando un attimo avatar Perché no Ho tutto sminchiato C'è io sono entrato qua perché volevo sentire la musica Invece no Ma lei si sente? Non lo so Non si può zerare il personaggio Ma che cazzo Picchiatemi Picchiatemi Mi prego A me scelta discord Magari questo Aspetta Turuturutum Dice amicizia No Lioni Non accetta l'amicizia Proprio unirti Comunque Basta che metti il segui Su Su roblox Live Basta E finché si sente basso Va bene Dai Mi stanno picchiando a sangue Ciao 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 Gattini Sì Oggi Oggi Questa è bellissima No No raga Non ci sono paragoni Per favore Cioè per favore Non possiamo paragonare Non possiamo paragonare Ma appestato fortissimo Ma appestato Come ha fatto a scelta L'altra Come cosa Ma hai visto Che c'è Quello che ha messo Da solo Spill Come cazzo Di chiamo Che Comunque Sì Mi scordo Che bagga Le cose Mamma mia Che schifo Ok Ora senti In teoria Sì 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 Chi è che non la sceglierebbe mai Tu stai in game Sì Ok Sì E certo Che sto in game Sennò Non votavo Ok Eh niente Già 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 Mi dispiace Vado a sinistra Ma perché lo dici Volevo scoprirlo Dove andavi Ah Vabbè Che ne so Pensavo Vabbè Tu sei andato Dall'altra parte Mi sa No Non mi interessa I miei ideali Picchia di blu sangue A sangue Dai un colpo De morto Ah Si paga Porca troia Da però De Smith Beh la sua Anche Elias Ci sarebbe andato Elias Prima di me Ci sarebbe andato Avremmo di sentire La verità Vabbè Sì è normale Gattini Che hanno la verità No Non ho mai sentito Ok Manco io Però Tanto ora Tutti vanno a destra Mi sa Probabile Where I see you again Oh Invece no Invece bro Invece Invece Maia mamma Ma che cazzo è successo È difficile picchiarsi Ma che sei Quasi 10 secondi Vabbè 10 secondi Non è tanto Prima me era un minuto Penso un po' Sì Dai dai fermati qua Che palle No Non la conosco Sono due Proprio Buone dubbi Io vado qua Non lo so Sei andata su quella Tipo Coreana Maybe Maybe Eh sì Riconoscendoti Ah Sarà una battaglia Due sono esplosi Ma sono morto Mi Sinceramente meglio questa Che l'altra Voi non l'avevo sentita quindi Ah come non l'avevo sentita Dai che palle Non la conosco E non Non mi fa impazzire Eh vabbè Eh vabbè Io non conosco Anche questa Come non la conosci Ma è famosissima Questa Vabbè Mila volte è meglio questa Cioè Chi va nel rosso Non lo so Io rapicchierò tutti Con un mattarello Con un mattarello Io picchierò il mattarello Comunque mille volte Mere questa Dai che si vince Dai Mi stanno picchiando Mi hanno picchiato sangue Mi hanno pistato E niente Questi sono più forti Ci hanno più robe Sti qui Come funziona Prende qua Come si comprano le armi Qui Ma questo è con i robux Questo è con i dollari Questo è con i soldi Il giro Si vede quanti Dove hai Eh Tutti qui Non ne hai Non lo so Non me lo fa vedere Ciao Dioni Ma la conosco La seconda La conosco Io no Quindi vabbè Ho vinto Ho visto che hai vinto Gatti Ciao Mi sa 134 dollari Ma ci sta Un walker Quello e mezzo Tipo Penso di si Muori Cioè io voglio un walker La mia vita Dove si vede Aia In testa Eh ma a me non compare Prima compariva No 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 Il panino un po' Sopravvive Uccidete il panino No way Comunque penso ci siano un po' Tutte le canzoni No way Non ho vinto quella Niente Oh ciao Pico Beh io sto gioco Do gioco con i film Sarebbe da fare anche Uno con i film Vero Però con i film E' peggio Secondo me Qui scateniamo la guerra Con i film Sì Beh E vedi niente Per me ha vinto questa Dai Perché mi devono Questa la voglio Me la salvo Post maone Questa Ma l'ho L'ho Adoro Basta Non è bellissima Madonna quanti Che gusto di merda Di canzoni Però c'è nel senso A scegliere Proprio A scegliere Proprio zero Oh ti prego Una cosa Una cosa rara Una cosa Meno schifosa Di quello che ci sta Oh ma sono rimasto Solo io vivo Eh vabbè Qual è il tuo nome Di roblox A scarponi Scacca Caccaponi Ma sta che cerchi A scarponi Puoi unirti Ma grazie per il follo Tom Giglio Grazie per il follo Benvenuto Oh ma chi è questo Kraski Non la conosco Ma io mi astengo Da su te due Buon dir nico Ma seriamente Io non voto va Ma nemmeno io Non lo so Sto qui a spinare Che te weapon Oh che palle Prima o poi Mi deve capire Qualcosa di bello C'è un'arma Limitata Che te la da Tipo tu entri In Cosa di discord Mi sa Ah si ho capito Comunque benvenuti Oh dai qualcosa Di buono Dai Mi ha dato Una banana Eh sei una scimmia Cosa ne pensi Di elite Di Dock e baby Non ho Non ho pensiero Non so che sia Dire la verità Non picchiarmi Dai Ho preso Una sciabatta 8 di fila Minchia cattini Invita All'avatar Di Deadpool Eh vabbè Perché faccio invitarti Scarpa Già sappiamo Doi due Per il meme Comunque picco Io non posso invitarti Perché non accetto Le amicizie Basta che mi cerchi Ma non giochi R6 Eh no Ciao Nixia Eh minchia Ma li massacchiamo Dai Li prendo Abbananate Li prendo Ok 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 C'è sto pure a morire Oh e dai Adesso i livelli Follano Livello 8 Benvenuto Cosa pensi Di emo Che sono tutti Medgar Sono morto Beh se sei Medgar Sei emo Easy Esatto Eh li ho letti Li ho letti I suoi 28 messaggi Anch'io ti adoro Chiunque tu sia Mi sa che abbiamo Già scelto Vero Oh no Oh no Mi dispiace Blue Oh no Io sono deciso Io mi devo Rifare lo spin Niente Delle merda Io sto cercare Per trovare qualcosa di buono In questo gioco Di una verità Dai perché è un pollo Confiabile Special Frotto Ma che caro Ma Non si può volare Si salta Un sacco Molto Ok E' stato uno E si Grasci No Ciao Facci Con bocuccia Occhio Occhio bocuccia Occhio Sembra un coso di google Ah comunque ho scoperto dove vedo la vita La vedo In alto a destra Oh l'ho colpito volando Mi sa che è finita Eh Eh l'ho picchiato No 1v1 E' finitissima Quindi capi sempre What fa pico Non sto capendo un cazzo Che è successo Nico Che dici ste cose Che cazzo è successo Quello mi sto chiedendo anch'io Godo Sono fortissimo Dai perché Devo scombattere con la stampella Ma Skyshot Ma Cazzo Cosa Sto Sto Scrivere Roblox Abbiamo già scelto Sì Vabbè Non mi interessa È già scelto No Non so dove andare Non so dove andare Non so dove andare Non so dove andare Io ho paura Rimango da solo controventi Eh invece no Da Un po' la pare Sì Io righello Ok Io c'ho la banana La banana è più forte Del righello Come fai ad avere questi questi soldi Non ho po' l'idea Ok Ciao Ciao te chilo io Ah no Invece no Ahia Non ho più po' l'idea di quanti soldi abbia su sto gioco Tra Cima Cima E che parli Un pesce Un pesce Perché i pesci A sto punto è meglio il cuscino Abbiamo scelto Penso di sì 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 abbiamo scelto Dai tutti i cuscini Madonna Perché può capitare più roba uguale Sì se è già la roba Ah Oh finalmente una cosa che volevo Io ho la spada di Minecraft È quella che ho io La mia fortuna è be like Ah sto in prima persona Perché mi sei Perché in prima persona Aia C'è sta capito un cazzo raga Non lo sto capito Vabbè abbiamo vinto Ovviamente Ovviamente sì Non c'è sta capito un cazzo Da telefono è possibile No ti devi solo abituare Eh ma da telefono Non riesco a girare la visore bene Vanno troppo veloci Ok Tato Minchia Ancora sono in prima persona Ah no ancora vi Finché non muore Se rimangeremo in prima persona Mi sa Eh o finché non finisce il tempo Ma il tempo Ma ne sa che qua Dai mi deve per forza uscire Un cuscino o qualcosa di bello Finalmente Che è uscito No sono morto Puttana Ma i gattini No gattini No Che merda Cioè abbiamo perso tutti quanti qua così Quei bigliettoni qua costano poco 115 robux Cioè con 150 prendi 2000 cose Abbiamo scelto? Penso proprio di sì Abbiamo scelto Abbiamo scelto Ma che cazzo Mi stanno uscendo armi nuove Posso trovare per forza Le cose rare O per confine Le cose comuni Serio? Sì Che culo Che hai trovato comunque? Una spada bellissima Diciamo L'ho appena vista E' quella che voglio io E' celeste Ma non è Cioè Vabbè non è Perché il celeste la voglio Perché è proprio bella Ma io sto piccando uno dei nostri Ma io prima l'ho fatto con te Penso un po' Stupido Infatti penso di averti chillato Invece stavamo perdendo A quanto pare No ci sta chiedendo a tutti Picciatelo Picciatelo No Picciatelo Non sto capace io Sta chiedendo uno da telefono Senti Tutto un po' Riprima di me pure Picciatelo Sono molto ma ne ho portato uno con me Perfetto Con anche tu Another world Come? No Ho cambiato modalità per sbaglio No vabbè No E' cretino Comunque io ne ho 28 su 40 Di cosa? Di spade Buono E' già iniziata la canzone? Sì E' charity Crazy frog ci sta Come prima No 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 Voi già lo sapete dove vado io Cioè Raga Per favore Dai Non mi potete mettere Giustimi per contro sta roba Raga Tu ti vi prego E mi sa che non sento di nuovo i sound Vi prego non mi dite che c'è qualcuno che è veramente andato dall'altra parte C'è qualcuno sicuro Tranquillo Coglione Devo quittare io Porco Ma stiamo parlando Fammi quittare va Pem pem Stimile live Tadada L'altra com'è? Ehm Non so come dirtelo Mi unisco il telefono Vai pico Forse vado su questo Oh ma ci sono anche le catane di The Mosley raga Mi sa che devo ha detto Minchia Dovore se sta tutto Dio santo No devi uscire la discord E poi entra nel gioco E poi No io odio discord Non lo sopporto più Vado poi giocare dal tablet E se la e sound Quale la musica la sento che si sente da me Va bene Se voi faccio così A me lo metti basso Oh Mi avevo picchiato Io continuo a prendere spot No Fiusi soldi Ah ne ho 720 Oh ok E questo costa mille Perché posso trovare sui leggendari Discord Cioè credi che ho Ho levato discord E E mi ritornate volume E certo Non so se No Sono indeciso Io ho scelto La nostra relazione dipende da questa scelta Addirittura Manco a fa così però Vediamo Ciao Perfetto Sì quella è bella Però fino a un certo punto È più che altro meme Sì è più che altro meme Esattamente Qua invece Ma in base dell'arma Determina anche L'attacco Perché qua mi sembra che Porca troia Ci distruggono ogni volta No Sono loro che ci distruggono Però sì Un po' l'arma cambia Aia Mi hanno fatto fuori Però so che Voi potete farlo fuori Quindi Siamo ancora insieme? È ovvio Non lo so Ah ovvio Abbiamo vinto Eh sì Ma è ovvio perché Ho scelto la canzone Che hai scelto pure te È certo Ciao Chissà se ci sono pure le canzoni Vabbè abbiamo scelto vero? Noi non ho Eh la prima non la conosco La seconda sì quindi Vabbè allora Io voglio che mettono canzoni Tipo quelle Prima hanno messo una roba anime Mettono quella di Dragon Ball Dubito Mi prego Eh ma sarebbe bello Comunque ogni volta Questo rimane da solo Mi fa morire Bullizzato Proprio al massimo Tipo mettono quella di Dragon Ball GT Subito là Senza guardare il resto Bullizzato così poverino però Manca a far così No è giusto così Allora Allora No no Mi verrebbe da andare da Michael Jackson Solo perché Michael Jackson No vado Vabbè Mi dispiace Michael Ok E allora Senti Michael Jackson E Michael Jackson Spero fra le due canzoni Mi piace più questa Quindi Che c'è posso fa Povero Michael L'ho pure rifiutato C'è qualcuno che Che stavano andare Comunque Senti Il blu Della lettera Lo pensatore Ciao A me No Come Ahmed Ahmed Si ma se qui Porca toria Sopp fortissimi Ci distruggono Ma quel check Sono scelto Io E niente Eh vaffanculo Non l'ho lasciato Ah no Forse è morto con me Non lo so Può essere Io c'è Stacchetti Se me ne capita Una di Dei queen Non mi interessa Io vado da loro Stai chiaro Un euro Una rosa Una rosa Una rosa Una rosa Ed Sheeran Io mi ostengo Al voto Mi ostengo No Non mi vedo Di votare Sinceramente Non Cioè oddio Sinceramente Io voglio Votare per i money Non mi prendo Un cazzo Come stai Vado da Ed Sheeran Tanto per Perché boh Magari c'è gente In più Ecco infatti Madonna Solo tre persone Questo è bullismo Per ora Madonna si è bullismo Occiso uno Ui Dai mi mancano Tre dollari Per Per prendermi La cesta Potendo Qui ci sta Qua E ci sta Pro serve 50 winner E richieste Allora Allora Non la conosco L'altra Poi Vado Da Il mio colore Preferito Per un momento Il tuo colore Preferito Vabbè per il colore E certo Ma io vado dai vincenti Sicuro ci sa Ah oddio Ah io miro a te Pure Intanto ti ho preso Tu Aia T'ho preso due volte Tre Aia ma non mi hai preso Dai T'ho visto andare a fanculo No Sono morto Ma non mi hai ucciso Te Ah non mi hai ucciso Te Porca droia Godo Ah no no Aspetta Sono dislessico Scusa Sono dal tonico Raga Dai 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 Quello M'ho trovato una ciabatta Ehi pigro Buonasera Eh vabbè Già scelto Non me ne frega un cazzo D'Attacco on Titan Mmm Non me ne frega Ne merito cazzo Vaffanculo Finchè non lo guardo Non me ne frega un cazzo Bella filosofia La mia mentalità è questa Cucu ciao pigro Come stai? Puoi giocare un gioco horror Godo Stasera ormai non penso Che giochiamo horror Però se vuoi la prossima volta Sì Domani devo fare brawl Poi da lunedì Magari portiamo qualche gioco Direttamente proprio horror Domani regali passo No domani non regalo passo Ancora Eh ma 15 Eh troppo poca gente Ci sta ancora Ah beh Tu me lo regali Perché 14 Vero Cagati sotto blu Gni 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 Sai che forse Deve fare I soldi Che dovrei usare Per Il brawl pass O per il pass Di forte Li devo usare Per altro Oh e dai Ma che c'entra Ma che c'entra Cioè entrambi stanno qua Oddio Io sto mettendo un po' di canzoni fra i preferiti Ok no basta Vado con quella che mi è rimasta più impressa Mi piace di più Eh niente poveri Ti ricordi quando Ti ricordi quando usciva tantissimo su tiktok Quella canzone Mamma mia ma poi Dai su è bella Tutti e due uscivano Il cantante è pure bravo Mi ricordo quando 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 facevi i tiktok Senza La base di sotto I to tune Sì Che poi ha fatto per altre canzoni Però Sì Mi sono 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 Mi Mi prego La Walk Ok Madonna Ma Cos'è Quell'immagine Che cazzo è Cos'è Cos'è Quell'immagine Ma che Cos'è Sembra Sembra un Travestito Minchia Mi mette paura Mi ha messo paura Raga C'è Manca Fa così Che niente Sempre Bullismo Bullismo Su gattini Flash Ragazzi Ma Cos'è Gattini Si Povero Esploso Ok Dai Non Cai Un Cazzo Mi sta Ammazzando Espa Tira E porco Dici Mi sono Fatto Killare Niente Mi sono Fatto Killare Gattini E si Ma Mi sa Che Gattini Mo Vince C'è Quello Li Ci ha Ucciso Tutti Sì Mia Raga Raga Fai Intenso Fra Noob E Mister Panino Occhio Raga Che Mister Hamburgus È Fortissimo Ma Madonna Sì Dai Dai Ce la può fare Picchiano Picchiano Dai Ce la fa Dai Dai Picchiano Mister Hamburgus No way Dai È Troppo Forte Dai È una Canzone Che mi Piace Tantissimo Perché Non Esce È Dubito Che Escano Adoro Adoro Eh No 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 Ok No C'è Troppa Aura C'è Troppa Aura C'è Troppa Aura Questo È Battibile Guarda Se Siamo 1 1 Giro Che Ti Vengo A Picchiare Ti Cerco Ok No Siamo Nella Merda Sì Che Poi Quella Canzone In Italiano C'è Nel Film Italiano Nella Versione Italiana Non C'è Proprio Almeno Non Mi Sembra Minchia Puoi Fare Da Vivere Sono Rimasti Quelli Che Sanno Giocare Meglio Codo Abbiamo Vinto Quanta Aura Quanta Aura E Bro Aska Non Sei Obbligato A Risponere Ma Tu In Che Anno Sei Nata Sono Nata Nel 2006 Vediamo Su No Niente No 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 Mi interessa In Arkams No Si Vaffanculo Chi Sceglie Quella Dello Swiss Di Merda Questa Canzone Che Canto Sempre Ho Visto Ho Visto Qualcuno Che Ci Va Chi Non La Vota Non È Mio follower C'è Raga Chi Non Vota Questa Non È Sceglie Viva In Our Cops So We Questo È Quello Che Voglio Esatto Viro Esatto No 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 Io C'ho Brutti Trami Con Questa Non La Voglio Sentire Ok Ha Vinto Quella Ti Rendi Conto Che Quella È La La Canzone Preferita Di BTS Sì Però Io C'ho Traumi Con Quella Esplicami Traumi Perché Persone Che Lo Spammano Fino Alla Morte Quella Con Emoto Di Fort Capito Quindi Poi Alla Radio Mamma Mia La radio Quando Uscita Usciva Solo Questa Questo E Bullismo Giusto Ah Dai Mori Per Mano Mia Niente Cros Stata ucciso cosa che sono crostata e non tu ma è stato morto sui con quei ragazzi facciamo un tot di vittoria possiamo prendere le cuffie queste qua che stanno questi qui sono l'entrata a bello come 500 vittorie a 500 pitt sono pensato ma ci sarebbe farlo ogni sera cil come roba con quello dobbiamo vinto mai vediamo ok c'è già un'idea e vabbè mi metti the weekend e vabbè e niente raga dai già lo sapete dove vasca già sappiamo già lo sapete cioè io so dove vado chissà se capiterà tutti da una stessa parte senza qualcuno che vado all'altra può capitare è capitato non è capitato qualche volta potrebbe capitare pure ora secondo me invece no non ci credo che tu sia andata alla infame meriti la morte godo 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 no no vaffanculo potremmo morire male mi sa ti giuro shop solo per tornare in vita ma è mai se che non c'è bisogno però guarda ok godo big mac big mac 98 fai capire il seno eric vieni qua porca troia no come ti sei disconnesso pico sono morto sono morto godo vai big mac eric eric ce la può fare lui è forte lui è forte non è porca troia vai big mac eric eric big mac big mac non fa ridere come big mac sia stato ucciso da un panino infatti no e niente no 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 non mi interessa cosa c'è dopo se mi mettono non me ne fai un cazzo di modi tentation voto il mio amore vabbè per favore la seconda fa cagare non fa cagare non fa cagare però i kiss sono i kiss cioè non era il mio genere diciamo la secondo vabbè i kiss sono i kiss oh mio dio siamo in tre seriamente dai fate sboccare non conoscete le canzoni belle oddio vabbè quella è bella però vai kiss sono i kiss ok ahia e come ahia ammora di testa ho il microfono acceso mi sentivi si ti sentivo e come e come votare taylor swift a posto dei queen o dei beatles o dei stracazzo di cosi ma secondo me c'era G-Tag sarebbe stato meglio ecco pigro pigro se ne intende popolo oddio effettivamente ci sarebbe bello se mettono a in blu ti immagini e questa questa cosa ce l'ho sentita eh però abbiamo già scelto vero certo se vai a sinistra ti sparo fammi dire che sei andato a sinistra fammi dire che sei andato a sinistra fammi dire che sei andato a sinistra non mi dire che sei andato a sinistra questo è bullismo giusto c'è ogni volta dai non mi puoi votare una canzone anime con una canzone del genere su ai approcci grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille oh grazie mille per la rosa gogo vaffanculo eh mi sono morto mi serve un'arma migliore non faccio niente non cambia nulla come non cambia nulla l'estetica ah grazie mille per la rosa grazie mille per le azioni mister gogo oh ma dai ma puoi essere che quello del tizio gogo oh però se giochi per 30 minuti ti da un'arma leggendaria tipo il mio neer grazie per avermelo ricordato ah ma io voglio giocare altri per 10 minuti oh grazie per il cuore buonasera mister gogo come va ok questa questa è bella questa è bella quanto costa il tuo outfit I don't know ok ehm io ho già scelto penso anche te forse mi hai lasciato tu vicino mi sa che abbiamo scelto la stessa I don't know no nel caso è guerra ok niente sempre bullismo comunque mai che tutti siamo felici di scegliere la stessa ok questa arma però è complessa lo sai ma hai detto che è solo estetica no in realtà è estetica e cambia anche un po' la tecnica ah beh io sto usando una banana mi ha fatto un bel po' di monete oh quindi stream anche tu contando gli oggetti sono sui 600 ok voglio dire questo qua il mio penso sui 400 robux quello che avevo prima questo è fuori 800 robux ma se il mio costino no non me l'ha contato la sad cosa dovrei fare voto ma sai che ti devo dire che però quelli della sad sono simpatici almeno i tic tac sono simpatici poi la loro musica un altro punto la sad a a a a mi astengo non voglio votare io mi astengo non voglio votare guarda e basta mi dispiace ma preferisco questo anche mi piace e ciao arianna oh quale preferisci aspeh drop ah quella ti prego io non potevo votare dai mi piacciono entrambe per me sono la pari non me frego il cazzo mi credono di più soprattutto quella di lisa perchè blackpink c'è blackpink blackpink ti mettono canzoni strane cioè tipo la pantera rosa potrebbe essere quella quella si vota instant ci sono i chi 65 calcola addirittura c'è bombay no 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 niente già già scelto non me ne frega un cazzo i trauma con tiktok nel vedere i video con sta musica io vado questo soltanto per i traumi comunque metti fai combo gatto morto persona che piange più questa musica oppure testo triste con sta musica su tiktok fai combo epica mega like pianto assurdo oh no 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 mi picchiare difendetemi big mac fai sboccare sei un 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 perché non si può dire dai hai una poca vita godo un è morto in realtà beny era mio padre che mi ha portato i biscottini oh arianna grazie per le donazioni ah perché ha vinto l'altra come ha fatto a vincere l'altra non lo so però ne dubbi ho ballato non so neanche io perché ma io ho votato quella ma vabbè che cazzo è io basta non dico più nulla scelgo quello che mi pare non dico più cazzo biscotti biscottino biscottino della milka ma ti ricordo tutte cose biscottino di biscotti nooo siamo nella merda zio però ma dove sono l'orix joy gli altri quando servono non lo so anche mas non lo so non lo so che vogliono dolce grazie le pinker e roviul la lista moonball ci sta ma tu mi credo fasca davvero la voce di richard htt come la richard htt biscotti biscottino biscottino della milka andiamola a mangiare con le goce di cioccolato nooo niente niente mi sa che qua me ne aspettavo una di di alan walker o di marshmallow pure io sai e c'era una con sta combo era davvero davvero veramente combosa di solito lo fanno quindi e benze notte avrà poco ostacco io sto aspettando ma io voglio continuare ragazzi io dopo faccio il sole privato e voglio vedere se c'entra qualcosa se madonna povera bullizzata master facciamo finchè non esce marshmallow mi sai quanto ci mettono shimashmallow che ne sai magari ora esce ma magari e vabbè no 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 mi astengo non voglio votare califor kiss me boy kiss me kiss me Questa è una canzone inventata sul momento Mio Dio, Rai Guarda, io le amo entrambe le canzoni, quindi Io ho scelto questa perché non è meme come l'altra Cioè, l'altra è più meme che altro Sì, ma perché sei venuta da me? Io pensavo fosse andata nell'altra Eh no, io sono andata qua Raga, mi clippa E per questo Chi può? Mi clippa io che ballo California Girls Ma perché stai ballando? Mi ho ballato California Girls, ovvio Ma ti immagini, Shennino è creatore del balletto tattico Non ci sta No Mi ha chiamato E niente No, ha vinto California Vabbè California, mi fa bene Però volevo che vinceste la nostra Ho provato a imitare il balletto da seduta, ma è un po' complicato E da seduta è impossibile Ok No Seriamente No No Farai una brutta fine Farai una brutta fine Pianco Ettop G Leo E' chi imbabbia fa un faro Si Questa la devo clippare, non mi frei con un cazzo il clip alla di breve ma è niente questa ma non interessa un perdono l'altro nono e forza chi non vuota questa è un sasso a pedali ma io la voto per lo più perché c'è la versione un po' dico solo due cose 11 anzi solo una 11 e poi questo mese adoro la mossa che fa l'abbia facciato un po' un'attività io non so se si sentite il rumore della mia pancia si bronto di volta fai blu si è brontano di più strano i gaia bene bene a te come va dopo ti posso far sentire la versione di sta canzone dopo off live dell'11 e off live per forza concordo bene concordo e raga a me sa che qua persa e vaffanculo vaffanculo nubo non stoppino non stoppino ok vediamo dai mi devo uscire una walker stasera dai voglio una walker io voglio una che proprio mi fa impazzita dai dai raga chi va nella parte sbagliata c'è proprio un fufu altissimo esatto qua proprio non si commette un errori sai che verrà dai ma è quella che cazzo la conosce poi no io la conosco ah bullismo gratis eppure meritato quello quello ma vuoi shottato ma che cazzo mi ha c'è vuoi shottato è perchè c'è la katana ah la katana è rotta mi sa di si ah espansione del dominio mi prendo questa basta ah no si trova soltanto cheat le armi sono solo estetica no questa è la dovuta no questa è la dovuta ok cambio d'idea mmmm i nirvana i nirvana sono i nirvana i nirvana sono i nirvana dai quella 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 è solo meme cioè non è solo meme vabbè però è per lo più meme il microfono è acceso il microfono è acceso ancora in live stai eh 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 mi sono allungata ma perché voglio voglio trovare quella di Alan Walker io voglio trovare quella di The Queen o quella di Dragon Ball dai rimaniamo fino alle due giocherà star modalità ti prego dai tanto so canzoni a dove la sua canzone è l'evento che c'era una cosa la katana quella di one shot dai che prego la mulch take me through the night no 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 dalla prossima sì non la conosco io conosco take me through the night ok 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 però porca troia ci abbiamo dei gusti proprio che raga dai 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 ma comunque si dai dai che stai facendo Dio santo stai mangiando un pezzo di plastica minchia ma io sto morendo so sono cucinato cioè vaffangulo parca no do bravo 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 manca una c'è in realtà 2 ma quelle sono un shot però che palle è quello un shot ah ecco comunque mi sa che è questa la katana epica guarda si sblocca qua eh si però è facile perché devi mettere lecchie al gioco vabbè la campanellina io ce l'ho già misa e puoi mettere e usala sei così rotta non è rotta mi so l'epica io sto usando una leggendaria no no se mi mettete questa no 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 mi astengo no vado ancora io non posso votarla che mi piace di più dai alla prossima take me to the dark side c'è pure la canzone di dors e ci sta pure no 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 non ti voglio votare non ti voglio ti prego uccidimi giuro non voglio manco fightare sono tutte e due belle non può mi interessa dei soldi piuttosto ammazzami sei lento a morire blu no sei tu che fai schifo con le armi se vengo rido se vengo rido mi sa che vinco senza aver fatto un cazzo mi chiamano due di uno new york questa solo per il fatto che un giorno ti porterò a new york basta non ci voglio andare troppo a new york eppure a natale no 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 i miei ricordi i miei ricordi non me ne frego cazzo vado dei miei ricordi vado del meme non è un meme tu ricordi questi per me è un meme tu non sai cosa si prova non so invece la ps3 però vabbè ps3 non è proprio la stessa cosa leggermente più vecchia sulla play ho 7000 cioè sulla play ciao su un bruno 7000 e 6 coppe sulla play ho che cosa c'entra mo' brawl non io sto quanti coppe su un bruno dai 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 raga ogni giorno si goda papapapam papapapam dai sono tre cantanti che dovrebbero uscire per farci staccare non escono dai tre raga cioè dai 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 non mi dispiace Cioè queste sono le mie due canzoni E me le mettono una contro l'altra Non posso votarle Poverino Quello è rimasto solo Eh ma c'è la catena che è un shot Vabbè ma ho capito però Cioè Mi chia sta affando Ci sono pure le canzoni di chianti Sto vedendo Vedi che c'è sta un bel po' di roba Sigla di Demon Slayer Mi si ci sta pure quella di Oppa canister No Metti questa Non voto C'è No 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 Mi rifiuto No niente Non ci riesco Chi non vota questo è proprio un Fufu Io non posso votare Però questo è più È più prezioso È più nel mio corazón Dai Io nemmeno Sai Io nemmeno troppo Sai perché Perché ci giocavo da telefono Da telefono ci stanno le canzoni Noi ci giocavo da Xbox 360 Raga Facciamo una varina su Xbox 360 Su PS3 Eh sì ad avercela Non le faccio io In live Non è che cambia tantissimo Sì la spada di Minecraft No questa è la mia infan No questa Di mo No No Dai ora mi metto a piani Davvero Cioè mi fanno questo Blue ci sta Hobbit canna be Di Lorax Bello Comunque io ho deciso Cioè seguire il cuore Questa è più vecchia Dai questa è più recente Invece Oddio non so se è più recente Dai Vabbè Seguirò quella che ho scoperto prima Ah ma bene Io ho quello che mi piace di più Dai questa la conosco da quando ero piccolo Ce l'ho nel cuore Chi non ce l'ha nel cuore Sti frurru a quanto pare Madonna E vince Comunque sto urlando un po' troppo Ma fa male la gola Minchia No ma di canzoni c'è sta tante King Kings and Queens C'è pure la rigu Nooo Adoro No mi dispiace No qua Chi non vota questa Chi vota Drake Vuol dire che Che piacciono le bambine A me non capito Quando non ci credo Ma basta Perché non c'è mai nessuno Che Che sta tutta una parte Dai raga Comunque sai che forse Sai forse che quella di Dragon Ball Non c'è stanno No Dragon Ball non c'è Non c'è Sto vedendo la lista ogni tanto Eh sì Eh sì Vediamo i Queen Ma qui no Dai Queen ce n'è solo una Ma io non ho capito quando metti il cuore cosa succede ma le levo No quando metti il cuore Ma lo sai che Alan Wick non c'è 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 E come Alan non mi compare Non lo so Non lo so Io voto a cazzo Perché ma che l'ho sentita Anzi no Vedo un attimo se trovo altre canzoni Una wasta Classico Watashi wasta Sta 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 Perché io sento la sigla di Ah ok Ma sento le Ma quella di Marshmallow non c'è Andrebbe cercata Eh non mi compaiono Ahia A me non ho capito quando tipo metti il cuore che succede Quando metti il cuore la salvi come fra le preferite Comunque io ho scritto i Kiss no Ma non mi compaiono Mi sa che è un po' buggato No costa 25 robux cambiare Fare un livello costo No no dico Io sto cercando le canzoni no Tipo ho scritto i Kiss no Dovrebbe compatire quella dei Kiss E non compare quindi Mi sa che è un po' buggato Non lo so come funziona A me lo chiede di cercare i titoli Ma una passata attiva Vabbè Io ho già deciso Ti giuro che se tu scegli una sbagliata ti lascio In live Io non ho capito che hai detto Se scegli una sbagliata ti mollo in live Ma io vedi che la prima manco l'ho sentita nel caso Ho visto solo questo e ci son dato Ciao Oddio Va bene Mi canti la canzone che non l'ho sentita Non so com'è Make you believe Fammi Capito tutto eh Vabbè Io ho votato Rashi Perché mi capita solo su TikTok E poi la spam Quindi Tanto vale C'ho sonno C'ho sonno Raffreda da da mi ok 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 ti immaginisce quella di cyberpunk non c'è come non c'era cercata non sto vedendo ma non la vedo il fatto è che non è che tipo il cuore nero e che non ti piacciono dubbio e però spariscono che mi sorprende non lo so mi sa che non c'è comunque l'ho cercato non ho capito certo ma anche fino alle 4 certe volte ma cazzo nox dovresti venire ci sono cresciute non so che votare questo è l'ultima raga penultimo no sì blu poi rimane sveglia sì blu vorrei capire le canzoni come tipo delle salvi ci sono tante belle io dopo vi faccio il custom server sta mapposta voglio dire quanto costa sempre a sciopare mamma mia questa modalità è bella beh sì hai ragione qualcuno di voi che ci gioca sa dirmi quando metti il cuore che succede perché non le trovo più qui forse salvi da una parte si leva vado da quella che conosco ma nessuna parte non è che interessano però non mi ricordo vuoi amore che sta roba però pescoschi motivo permanente che puoi scegliere permanente che è bello che non mi non mi fa più neanche più bello che non mi carica carino al mio meglio che così alan walker please sono morto ma questo ma questo sì ok ho sbagliato c'è un sono 2000 bigliettoni dai i nienti ha vinto è vivendo i prego take me to the night for the night for the night for the darkside non ci credo c'è stata questa quando no basta questo dopo questa quitto perché perché basta no vasto mi voleva non vuol che bella che è stata una bella live lunga ci vediamo domani e ciao ciao buonanotte a tutti ciao ciao